យន្តហោះចាប់ផ្ដើមបន្ទាបខ្លួននៅលើទឹកដី Las Vegas សួស្ដីមិត្តភ័ក្ដិបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍ចំពោះការចូលមកកាន YouTube Channel Sorita Kim Facebook Page Sorita Schwanenstadt Account Sorita Nieng ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់នាំនឹងឯអារម្មណ៍មិត្តភ័ក្ដិបងប្អូនមកមើលនឹងឯពីការដែលខ្ញុំបានឈានជើងជាន់ទឹកដី Las Vegas ជាលើកដំបូងនឹងឯបន្ទាប់ពីយន្តហោះនឹងឯបានទៀបខ្លួនចុះមកនឹងឯពួកយើងក៏បាននាំគ្នាតម្រង់ទិសទៅរកវ៉ាលីនឹងឯហើយចំពោះពលានយន្តហោះនៅឡាស់វេកាសនេះមកប្រាប់បងប្អូនយើងចង់ទៅយកវ៉ាលីតតែយើងជិះសូកទៅនឹងឯហើយបន្ទាប់មកនឹងឯមកដល់ទីនេះនឹងឯដោយសារបងថ្លៃនឹងឯក៏អ្នកពូកែខាងភាសាអង់គ្លេសនឹងឯងប៉ាកែខាងមើលក្រដាសស្នាមអីហ្នឹងនឹងឯងគាត់ទុកឲ្យពួកយើងអង្គុយម្ដងសិននឹងឯងគាត់ទៅរកជួលឡានពីពលានយន្តហោះដើម្បីជិះនៅលើទឹកដី Las Vegas នឹងហើយមកប្រាប់បងប្អូនមើលនារីអាមេរិកាំងនៅ Las Vegas មានរាងស្អាតតែមកប្រាប់បងប្អូននឹងឯងចង្កេះតូចនឹងឯងត្រគាកធំហើយនឹងឯងបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការនឹងឯងអង្គុយចាំបងថ្លៃគាត់ទៅរើសជួលឡាននឹងឯងយើងមើលពីនេះពីនោះនៅកន្លែងពលានយន្តហោះនៃទឹកដី Las Vegas នឹងឯងមកប្រាប់បងប្អូននឹងឯងហើយបន្ទាប់ពីនឹងឯងគាត់រើសជួលឡានគេបានហើយនឹងឯងតាមការពិតទៅឡាននឹងគាត់កក់មុននឹងឯងតាំងពីនៅញូវយ៉កមកម្លេះក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលមកដល់នេះនឹងឯងគាត់គ្រាន់តែទៅបំពេញបែបបត់យកឡានចេញតែប៉ុណ្្នឹងទេនឹងឯងមកប្រាប់បងប្អូននៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះនៅពេលណាដែលយើងចង់ឆ្លងពីរដ្ឋមួយទៅរដ្ឋមួយណានឹងឯងយើងជិះយន្តហោះនឹងឯងហើយយើងចេញតែពីយន្តហោះមកយើងអាចជួលឡានគេជិះនឹងឯងហើយចំពោះឡានទៀតភ្នាក់ច្រើននឹងឯងគេអត់មានតកង់ឲ្យយើងទេមិត្តភ័ក្តិបងប្អូននឹងឯងគេឲ្យយើងបើកខ្លួនឯងនឹងឯងព្រោះបានបើកបរនឹងឯងយើងអាចបើកបាននឹងឯងនៅប្រទេសអូទ្រីសនេះក៏ចឹងដែរមិត្តភ័ក្តិបងប្អូននឹងឯងក៏ប៉ុន្តែនៅស្រុកខ្មែរនឹងឯងភ្នាក់ច្រើនតែមានតកង់បើកក៏ប៉ុន្តែនៅស្រុកគេវិញភ្នាក់ច្រើនតែអត់មានតកង់បើកឲ្យយើងទេមិត្តភ័ក្តិបងប្អូននឹងឯងយើងគ្រាន់តែសិក្សាស្វែងយល់នឹងឯងពីរថយន្តដោយថាយើងធ្លាប់ជិះម៉ាកផ្សេងនឹងឯងដល់ទៅពេលយើងជួលយើងជិះយើងអាចយកម៉ាកផ្សេងម៉ាកអីអញ្ចឹងណានឹងឯងយើងសិក្សាស្វែងយល់ពីកម្មវិធីដែលឡានគេមាននឹងទៅនឹងឯងបន្ទាប់មកយើងអាចបើកនឹងឯងទៅតាមnavigation នឹងឯងដែលយើងបានសរសេរជាអាសយដ្ឋានសត្តាគារឬក៏មួយក៏រីសតដែលយើងបានកក់ទុកជាមុនហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយយើងឈ្មោះទៅទិសដៅហ្នឹងមិត្តភក្តិបងប្អូនមើលនេះគឺជាផ្នែកមួយនៃទឹកដី Las Vegas ហ្នឹងហើយទឹកដីនិយាយរួមទៅទឹកដីកាស៊ីណូដ៏ធំធំទីមួយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកចឹងណាហ្នឹងហើយហើយបន្ទាប់មកសំណង់ម៉ាកាវហ្នឹងហើយកាស៊ីណូនៅម៉ាកាវជាប្រភេទលេខ2ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានន័យថានៅ Las Vegas សហរដ្ឋអាមេរិកនេះធំជាងនៅម៉ាកាវទៀតមិត្តភ័ក្តិបងប្អូននៅពេលដែលបងប្អូនមិត្តភ័ក្តិក៏លេចឃើញផ្លាកមួយនេះហ្នឹងហើយ Las Vegas មួយនេះហ្នឹងហើយភ័ក្រច្រើនច្រើនតែគេថឹងថាមិត្តភ័ក្តិបងប្អូនហ្នឹងហើយធ្វើដំណើរមកដល់ Las Vegas ហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយនិយាយរួមទៅកន្លែងលេងល្បែងក៏ប៉ុន្តែពួកយើងអត់មែនជាអ្នកលេងល្បែងអីទេមិត្តភក្តិបងប្អូនហ្នឹងហើយក៏ប៉ុន្តែហ្នឹងហើយយើងចង់មកមើលហ្នឹងហើយឲ្យវាបានឃើញនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងផ្ទាល់ហ្នឹងហើយកុំឲ្យឮតែគេថាទីក្រុងដែលមានពន្លឺ24ម៉ោងយើងអត់ដឹងថាជាអ្វីអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយើងឃើញផ្ទាល់ភ្នែកក៏យើងមានភាពអស្ចារ្យដែរមិត្តភក្តិបងប្អូនហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយចំពោះគេអស្ចារ្យទៅតាមអារម្មណ៍របស់គេហ្នឹងហើយហើយចំពោះយើងភាពអស្ចារ្យនៅក្នុងអារម្មណ៍យើងក៏មានបែបយើងដែរអញ្ចឹងណាមិត្តភក្តិបងប្អូនហ្នឹងហើយហើយនៅទីនេះហ្នឹងហើយគេសាងសង់ហ្នឹងហើយជា
sang cắt đó mà phải bằng bò nè ngay đời thà lấy sang cắt ní bắt tê vầy mối nè ngay nẹ miên hà sẽ thay kế mà sống nơi cả lại nè ngay cái giờ chia lẽ cả nạ ni mật rút này chia sạc kế bọc sống chẳng hắn nè ngay hãy bắt tọa máu nơi bê đại dương tất đoàn nơi khang một mình tịch tiết nè ngay cái cầu miên sống chia lẽ cả nạ a kia bố bố hai nàng dây xoan thịt phiệp lực chẳng kiêng bà kêu nâng nâng ngày có miền ở tỉnh này đài nâng ngày hay còn bật tay trong bộ quát nơi tỉnh này kết thơ quát nơi là cổ nâng ngày kết đã quát nơi là cổ nâng ngày tại bà nơi New York kết đã quát nơi gần đá có mối nâng ngày nơi chung vinh sạch tật tật chẳng hắn mà phải mong bò nâng ngày nâng ngày chung vinh sạch tật cổ hay sạch tật miền là mà nơi u o chẳng hắn mà phải mong bò nâng ngày hay nàng ấy đợi kiếm tha chẳng bật phèo bằng bồn nàng ấy mùa hà sẽ thấy nàng ấy này bật tê xinh xinh nâng kê bàn một tỉnh đầy giang thống nàng ấy hai kê xóm chia nì mật sạch nhà này bật tê kế nơi đọc bón lạc về cả nàng chẳng ấy nàng ấy hay miên tăng bì Paris tiết bật phèo bằng bồn nàng ấy tì còn Paris nàng ấy hai kê thua lẹ khả nạc chia thua Eiffel nàng ấy có vận tải thua Eiffel kế miền lan bạc này chật chật hơn và mẹ phải bằng con khơi cùng chung ngào thảo oh, tu Eiffel ní chậm lại mẹ tu Eiffel này Paris lan bạc ắt cả này chật chật nữa nè ngay hay chậm buồn tu Eiffel ní này chật chừng này chật chừng đang buồn này tu Eiffel lan bạc cả chẳng á có mà chung ngào nè ngay phải bằng phone mà dây sẵn thì phiếm nữa mà nơi lực cổ là chỉ hai bàn thả bằng phone mà phải không chung ngọt nữa này bà khơi chẳng bàn này thả nơi xã rõ làm rạch nữa có cây dọc dây càng chứng kiến hay nâng à kia cái bố đà miền nơi New York nữa này cái giờ màu thơ nơi tỷ nị đài này chia sẵn mình chia nị mật sinh nhà phần New York chẳng hạn á mà phải bằng phone đai này khmai dân có miền niêm mật sang nhà đồ hoa xa môi đá nâng ngày đã đồn ta dân bần sao tốt nâng ngày cứ bà xa bằng cố có bần tái sài ọt miên vọt tầm miên này tì nì nâng ngày hay nơi bê bần tích tiết nâng ngày dân bạc lán tới đó resort muối nâng ngày đã bọn thầy nhóm có bàn có tục chiên môn chân nâng ngày hay tới đó tì núc nâng ngày miên rụp sạch là bay miền đây chẳng hay ai nơi tin ní nương ngày mà phải bằng phone miền brand name nương ngày miền chào nữa mà phải bằng phone nương ngày mà ở vậy là bay nương ngày miền nơi tin ní tăng nơi tin ní tăng ở Canada bây giờ chỉ là bay nhưng nghĩ sự luôn là không có tích mình tên hay còn còn lại miền cho mua triệp đi à cứ chia bị ha xong liên rón đại bang miền đại này mà là phải dân bằng họ phone lòng này rọt thôi mà đã đây đồng bọn khác nương ngày to tại dương rốt ca chia lại cả nạ cả đặt nam ấy xô nón chả nương ngày tập dương à tới cho chmua đẹp cả bạn chẳng á nữa có bật tay trong bút tin ní nương ngày nhưng cái này môi à dương cho chmua đẹp cả phim phim bán mà phải bằng phone nương ngày bần to pi dương nương ngày đã đến ai score chất làm kia nơi Las Vegas nương tới nương ngày dương à cho chmua nương ngày đẹp cả phim nương ngày tục chia nụ sao rì to khôn to chào ấy chẳng có bàn đá nữa ngay có bật tay trong buồn nè nơi liều nữa nè trong buồn nè riệp cả hai ở bàn thì mà phải bằng phone nữa ngay pro vì xài internet nữa ngay ta cả nào ta sẽ chung một bằng phone tới load trên cục cả lại chẳng á nữa ngay ở ai có họ kê tha nơi liều nơi lạc với cả nơi bàn thì tòa tới than nơi liều crop tê mà vậy lên thế mà phải bằng phone này ở miền này là kê tha riệp cả hai chắc riệp cả tiền ai tê là ngay mà phải bằng phone vì tôi thằng này ở miền ai tê còn tài chẳng bằng vài à rắm là ngay mà phải bằng phone một mớ bị tập tập hiệp nơi Las Vegas là ngay bản tịch mình tôi chạy trong bộ ca một lên xã rọt am rách là ngày cô ta chỉ nhân họ rồi môi có chỉ lán trong bộ rọt đi môi này môi á mà phải bằng phone là ngày
Hay cả xong ở quân trong phố cả tam đán để sân nhà rồi bảo mật phe bằng phone tăng bị đam rồi đã chấp hay khi em cả xong tế và đáp tiền phố đã mật phe bằng phone tăng ở khnía ở chụp tại sẽ gây sốc cực bờ cả rồi xin tự tu tiền miền bàn trong phố này thôi cả xong mọi bàn chấp lang bọn xạ bạc khai của lò hay sân khâm tha dương là bạn khánh khnía nơi vì tàu cao thamay thamay rồi bảo nhầm tiền chùm liệp lia.